Junior, a vos el aire acondicionado te está haciendo daño. ¡Vamos afuera! Vamos pues. ¿Y cómo hiciste eso, Junior? ¿Sabes qué? Te voy a llevar al doctor. Bueno, Junior, con esto se le va a quitar la tos. No se preocupe, doctor. Ahorita se lo pongo quieto. ¿Cuál elegirías? Comenta a continuación y déjame saber. Suscríbete y da like si elegiste A. Suscríbete y comparte si elegiste B. Si elegiste se pasa el vídeo. Te doy 3 segundos para elegir. Mejor lo voy a agarrar. Ay, doctor, qué difícil es tenerlo quieto. Mire, pues ya se fue. Ay, me siento mal, doctor.